Chayang hiba thapchi amüwa lala. Ihsanü Tsingrangba rü amüwa yutsirüti khütoinü. Hiba amüwa kula ro liro. Atümung Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa lümlong khüdu thsaba. Tsingrangba chahnü amüwa lümlong khüdu ihsa apümnü dangkhidangnang yinungba. Müdhesohre. Ihsanü ade kyonungba thapchi ya ki müdhesohre. Sangtam Baptist Church Dimapur, Sangtam Baptist Lithro Dimapur, mungkung dikehrü nengdang, dangkhidangnang jüba nyümong, Clergy Appreciation Day, nyümong, 17 October 2021, bekhyah amüwa ashibülung. Anütü, takula, lithrolarü azikehrü. Atsiyo dangkhidangnang, Lidongse Deacon. Asang, yula atsa, L. Lidongse Deacon. Müyü, dangkhidangnang jüba, Rizala Aliba. Münga, Apiningse, Evangelistic Mülung, IC Chairman. Amüba anengse jünung, Y. Tako Anar, Mission Board Chairman. Solo, Achamla Jura. Number K, yuchonung, Athungse Y. Thonger, Secretary, Church and Mission Yusla. Achangka dangkhidangnang, amülung. Hiba, chikelo chokoloba thapchi ida müdhesohre. Ihsanü, thapchi la müdikehde, Tsingrangba nengse ki khüdu thsanung, ki shiki, sipa thanyang pake, 158. Ki shiki, sipa thanyang pake, muka ihsa müchang ya kathare. Abüdongba Uwa Tsingrang, nü anyemüyanung achomang amüi, ihrünü müyurütinü, tu atsa nguchicho müli, ta nü Tsingrangba kunü, nyümong thüro tashi nü sangti, nyümong bekhyah atsa nü ihrü khyang müwajübanü, shupi shutsanü, müli roli, thsanü rachike, chonü rachike, Tsingrangba nü müchasaba, hiba amüsa nyümong amüla, nü khala kuki, zero nü nengsenung thsa nü kangcho nü müyurüti nü roba shulüm. Abüdongba Tsingrang ihrü apüm lasih king khüdu thsanung nü khyang nengse mani changa chare. Ala thsa Abüdongba Uwa Tsingrang. Chani nyümong. Thapchi amüla khüdu rungnümnü. Nü dikehrüti, atsiba kang ihrünü. Thapchi hiroh-i chonü dangkhidangnangnü. Rochoba. Chani Abüdongba Tsingrang. Yuchoba tinü. Sanyarüti, nü dikehrüti acho. Alimih te nü kuti ko. Ta nü Tsingrangba. Hiba yucho kuki. Nü dikehrüti. Khüdu sü müchasaba, nü Tsingrangba nü kangchonü rochani ba thapchila. Künyangnü nü Tsingrangba khala kuki arüh dangkhidangnangnü, nü khyang anengse chonü pümyale. O Tsingrangba ihrü apüm yurüta ko nü khyang anengse mati chamala chare. Ala thsa Abüdongba Uwa Tsingrang. Chani nyümong. Hiba thapchi. Hila, jingcho. Chani mongkong dikehrü shulüm. Thapchila. Bamti apongba. Adesü ihsa Mission Secretary, Youth Plala, Youth Pla Yangli, adesü, hiba lithrola, Pastor nü nü ko Langnürü ko nyichorü Mister Kongse, Mission Secretary USBLA Yangdi, nü müdümba la nü tingke pa shitse wo rashi ye sünü. Ihsa lithro nü la mükhyang thsanü. Ihsa lithro hila sangte nung thsanü. Mütoh-e, nünü apa lithro la mübüba ihsa lithro amüi müchangba. Hi nü lithro khode nung roba, ihsa lithro pamchinü, nü te sü kata künyangre konü, hila khüdu chongchire. Chünye hiba thapchela ikang, mongkong dikehrü thapchela alaa tsü yu khüdu cho dile, ko hila English la nü cho diba tsü, clarity, appreciation te, hütsü cho dile. Arüh kang nengse kere ko chonungba tsü dile. Tanye, hiba platform tsü lede, mütoh mah-e ko kang khüdu la khüdu ko mütoh ko. Hita kang techo kyonü, ihnü tsüla, khüdu anyüla, nührü te correction thsanü. Kang müsa kangnü, alaa encouragement khüdu, zinü hita cho, kutingyale. Ihsa langnü nung shulüm, ahi Bible lanü. Akhudiba, ihsa Abüdongba Tsingrang, amichahba Tsingrang khyang anengse ko atichi müla jünü. Shimüsa yare, jiniba, mong dikehrüti nengdang, khakhushi jünü liba, mong arangcheh la, la church board tinü, hiba nung arangcheh tümüba, Tsingrangba rü, kulilarü, ako, kiba, kulilarü khyang, hiba nung jünü throchi jünü, Tsingrangba jini khakhushi si, ringsinü, abi nengsenü shimüsa yare, hila, jini yo, hi, majority-nü, ihrü künyangcho apümnü nüte, nührü nengdang, ihrü lasih apümnü, ihrü amünyi müsohba, ihrü künyangcho müsohba. Ko nührü alimih la lide, Tsingrangba rü dikehrü khüdu khyang, yutsirütinü dangkhidangnang, traffic jam tsü khütang adrongde khüdu shila, hiba dangkhidangnang nung tsü sü jingkila de khütang adrongde khüdu lile, hila, dangkhidangnang mütikehde, yu khüdu ihsa te, yungiba tsü, la, ihsa pastor, Reverend Tridong nü nüba hila, seniority, Tsingrangba dikehrüti mong dikehrüti nührü khüdu liro. Tsingrangba-nü, nü akang hiba lithro la, amüsa ko akang hiba lithro Dimapur City la, chahmüti, achacho senti yangchima lila, lasih thsari lila, nünü baba, nünü Tsingrangba yu yode. Lasih thsari lasih ma akyashangnoba. Alongdi mali sula thsari chungchana lile. Nünü Tsingrangba yu khüdu wa yuba, arüh lasih masi müla sona. Nünü dangkhidangnang jüde, akyangba jüba shila. Majority senti traffic langba bala traffic tsina. Hachila jüde. Nünü Tsingrangba yuba, senti yangchina, senti nü bangwa nina. Tsingrangba-nü, nü ko, Tsingrangba-nü ani tsichina. Nü hiba lithro la rode. Nünü nü yo akang changni nünü müdinangba. Chungcha, akhingchi, phamüde, nü kiba chusuro. Lamtana, langbaba arüh mütonung, nünü, anyingchoba atsa hiba, nü akyang jünung, Tsingrangba khyang anyingchoba atsa hiba, hiba lithro la nünü ro. Khüta mükümnü Bible rakta khinü, nünü khüta mükümnü nguchi. Majority nünü tsachinü, nünü nungla mütsa khyonü. Ala tsa, khüta ila sikla Tsingrangba-nü chola tsa tu khala. Ihsa Sangtamrü lithro Dimapur town la liba. Ihsa tinü advance Christ ni kharang lile. Anüla ko long term la ihsa tinü backward ni kharang lile ni ihsa. Ihsa Sangtam lithro la liba dikehrüti full time staff lile heads up. Ayo nuna khüta arüh sha, khüta, arühnü ling choba khüta arühnü nguchichoba. Limih apüm khangdi baba, alimih tsuyuzi alabang bichiba. Ihsa lithro yapüm ashibong khangdiba nai chorole. Ihsa sini apüm nü bali full time staff tina. Arüh akang chona. Arüh ni mara chichi mong sami peka ina. Roro matoni. Arüh ni chini ni tsene roro ina kodisa. Iyo tsungsa ina mapechano. Iyo mapeko kodisa mapechano. Sandi ni maroni, sandi ro mabala makatoni. Ina ro sandi ni la ina shichi chonwa. Arüh nü akang choti iro chowade. Ihsa hila dikehrüti. Tsingrangba-nü khüta adikeh dikehrüti müwajüchowade. Tsingrangba khyang anengse kang cho. Hila, ihsanü kode, akhudiba kemti. Tsingrang, ihrü chahnü lingcho hiba ahechinang yatsü nü kang liroba tsingse likingla. Akangdi apüm ronü nü nengsenung tsü, nü mübünung tsü, hita si ihrü kang akang wa süsü. Akhudiba Abüdongba Tsingrang, akang wa nengse wa chicheh mütsire. Achomang Tsingrang, hiba alimih la, hiba tsuyarü arüh sangtasi. Asuroba nyümong, odesü tsuyarü anyüh tsasi ngucho nenglanü, arühnü, apaudinü, nü kang, hiba amüwanung nü jingte, hiroku, Abüdongba Tsingrangba, arüh tu already-nü, hiba alongdi amüla-nü, wa, nü kang wa tsücho, atsüro tsü arüh lümcho kyonü, hiba tsuyarü kang, tsüpnü wa tsü, sa yu bekhinü yoba tsü, li yoba de, arüh kang wa, asha family, amtsa tsoronung, atümung anü kangchoba, kutsüpnü kela yesonü, nü mütoka, hiba tsuyarü arüh sangdiba, kutsüp tsü yu bekhinü yoba tsü. Hallelujah, Abüdongba Tsingrangba, ihrü chahnü lingcho, hiba kuthsi arangcheh, arüh tsuyarü, tsasi ngucho nengla, ko suro nyümong la, hiba amüwanung amüla süsü mütoka hiba kuthsi, nü nengla müsachita kang ilang zare. Hallelujah, Abüdongba Tsingrangba, ihrü la, khüdu binü akang ade khinga, nü mübünung tsü, ko hiba limih la, libünung tsü, kutsüp nü wa tsüku, ta khaiba, hiba limih la, kutsüp Tsingrangba nü kela yesonü, akang amung Tsingrangba nü kela yesonü, atsü mükhi müsi sonü, hiba tsuyarü khaiba tsünirü, limih te nü zaku, ta arüh kukhinü, khaiba, hiba arüh kang tsü linung sü, urocho, kukunungba, tuturu müchinü kunung ri atungba, amüwanung tsinü, khaiba, asürü nenglanü, ji hajar anyüh tashi mükoku, Abüdongba Tsingrangba, hiba kuthsi nü wa tsü, Abüdongba Tsingrangba, abinü pehjüba tsiba, khelarü, tsuyarü, khüto pehjüba tsicho, arüh belanü Abüdongba tsü yu bekhinü yoba tsü. Hiba kyonü khüdu binü arüh kukhila, o akang la, akasü, arüh yang mübünung tsü, Tsingrangba nü mütoka arüh kang, nyingli barü dikang, kutsüp kiki, apcho ma kiki atungba, ako ngunung, Tsingrangba nü langnang ko nü wa tsü. Abüdongba Jisu, ihrü chahnü lingcho, hiba ahechinang yatsü, khüdu binü nü kang liroba nyümong te khingde müchang, ihrünü khaiba program arangcheh, thapcheh, chungnü licho, atsüba thapcheh, chungkya tsü, akangdi wa tsü sü mütoka nü nengsere, atsübi chah, alimih la tsünü müchinü rode, bibu sü nyang serious de, sürü family, apüm anü kangchoba, kukhiti kang khaiba nünü, bibu sü kuthsi wa tsü ko, o hiba kuthsi la nünü khyachinü, hiba Tsingrangba nünü wa tsü ba hiba, lümcheh kukhi khütoi nü. Nü mübüko, Abüdongba Jisu nü, Khrista neng kangchunü, arüh kukhiti, akangdi belanü langrücha, thare nung wa tsü, hiba akanyang mübü, wa tsü, kikirde nengla, hiba mübü tsünü liro, hiba kuthsi ihrü kela lidenü, amüsachi liro kole, ta Tsingrangba, nü kela ka wa tsü tsüre, nünü ade bekya lide, hiba kuthsi, apüm Tsingrangba nü müsachi tsü, hiba kuthsi sürü bichiro, khüdu binü. Shit binü, rore binü, asisi. Amichahba Tsingrang khyang anengse jünung khütang atsa, abinü imünyi apüm khyüko. Nü khyang anengse jüre, O Abüdongba, O Abüdongba. Holo, holo hi, holo he. Holo, holo hi, holo he. Hele, hele hi, hele he. Hele, hele hi, hele he. Amichah atsingse hirochehba. Nü khu aparü sümüli, rongko anengse khi tsütsang. Alimih michah atsingse, O Abüdongba, O Abüdongba. Holo, holo hi, holo he. Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang müwajüsang müsa. Ihsa apüm chaba tongtang. Hiba lithro la sangya bonü ko church board, yanglih yangthsa thsarüti, Khrista la müi yutsürü tsati, bekhyah nyümong atsa Tsingrangba-nü ihsa müwajücho nengdang, abi khyang anengse amüla jüre. Chünye hiba nyümong, nührü yola yanü, Tsingrangba yu khüdu chonung, lithronü, tsatsa tsa, jücho nengdang, khütang künyangse yare. Chünye lang ihsa lithro la zehnung ko ihsa Youth Plan Mission Field ke Dima Hasao liro. Atsa khüdu bi ho thingnung wünung nü thingke rüpri rachile. Chünye nührü yola zehcheba nengdang, Tsingrangba khyang anengse jüre. Chünye lang hi, Sangtamrü ashimükong pohki tumang, limih apüm lang lithro la dikehrüti khyang anengse jüba nyümong lile. Atsa nengdang chünye ihnü Tsingrangba yu bekhyah ki kya khyünung rungnümnü lile. Atsa yang Tsingrangba yu yang müroide, yu khyah khüdu nye ihnü, mi as a mission secretary, yu khyah khüdu nye ta chomüchi nyere. Sangtam lila, mission dikehcho kang mükemilang tsiyale, atsiba la ihsa langnürü Mister Matam Sangyu, kang müketashi mission secretary khütang mükam nguchi roko, dikehba lushu hi mülitanü dikehnung thsacho kunang, atsa mülita rode, iko iko ki khyang hiba phamüling kinung nyümkeh jüko, ashimükong kunü, atsa iko khütang künyangle ta trase ringsenü hiba hiko yare. Atsa iko ati tiza tashila, Sangtamrüti, Dimapur Sangtam Baptist Lithro, langnürüti atrale kunü Youth Plan Mission hi tiza royale, atsiba bekhyah ihsa langnürü bekhyah la khüta trotako, atisü nührü atrale khütang tsatarenü kunü, atsa yu khyah khüdu chomüchire. Ayuba yula, Dimapur Sangtam Baptist Lithro Mission nü ate, Youth Plan Mission Field la teaching missionary khüdu troyale, atsa nengdang Dimapur Sangtam Baptist Lithro dikehrüti Mission Board apüm te künyangre. Hicha lakehnü, lümthingnung khüdu yu hita yonyere. Ihsa lithro nü te teaching missionary ke troyaro, atsa khütang atsa nengdang anengse amüla jüre. Ta ihsa lithro nü, nguchi khüdu münguchicheh, münguchiba liba tsü müsi mükyangba khüdu, ko resources Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba tsü waste khüdu roh-i. Münguchichehba yoba khangla dustbin la yoba cho roh-i. Tsingrangba jingte müsi thsalümba khüdu. Yu khüdu tsü, ihsa Dimapur Sangtam Baptist Lithro hinü la, changchung missionary khüdu. Khüdu mah ko Ihsanü müküpkhang kangchehba lithro khüdu lile. Hütsüeko ade Mission Board kunü, Teaching Missionary kangyaba, lithro board ko chairman nü ko Mission Board nührünü, khütang müküp nguchiyaba nengdang nührü khyang anengse jüre, ta further thali bigger, adiuba nguchinung shulüm, ihsa lithronü dangkhidangnang lümtingda. Jangchung missionary ihsa lithro hibanü la kangnung, ko teaching missionary tsü lithro azangzangti khyang jünung. Ade lithro azangzangtinü sü, ihrünü sü tronung, ihrünü mii missionary kangnung, ihrünü mii teaching missionary kangnung, ihrünü mii tula trosoh yaro ko yorübai. Ako teaching missionary ti tsü ihsa lithro tinü kangba tsü müsi mükyangba khüdu. Hütsüeko hiri teaching missionary tsü lithro azangzangti khyang chonü kangsohnung, ihsa lithro kyoba, Kohima lithro kyoba, Kiphire town lithro kyoba, Tuensang kyoba, Longkhim kyoba, hiri apüm tsü missionary mongkhong kangnü kang akhiche mah-o khanglang, Chakhang Mission Conference la, Chingtor lithronü, arüh Mission Conference khyücho declaration khüdu jüko, ihrünü missionary khüdu, arüh to kangnung ako declaration khüdu jüko. Arüh to kangnung ko yoba tsü akiza mülinü, condition ihrü kang münga kangnung kang thüre kangnung atsü mah ta, arüh tonü, ihrü akang tsaying te khing lide, ihrü lithro te khing lide, missionary kangnung ko, Sangtamrü lithro 79 churches hiba longcho michah, Tsingrangbarü nengla declaration khüdu jüko. Hütsüeko ihsa apüm alümtingnung khüdu lilenü konü, hütsü Tsingrangba yu khyah khüdu yang müroide, hütsü nührü te hütsü chomüchire. I yunü tronung shulüm, ila nilarü azilanü kih khüdu thsanung adi bekhyah, abekhyah khyang bekhyah kangdu jüre. Hila dikehrüti khütoi zero liro, nührü atümung ha ching jüre ko hi, nührü ha didikeh thsa jüre. Chanyucho la mongkhong dikehyare. Dangkhidangnang anengse jüba nyümong. Anü lushu müsho rangcho dikehrü. Müküp nguchicho khüta künyangre. O dikehrü dikehlarü atsati. Shutsa atsa kukhi pamalinti. Bichaba Khrista yang bichai tu tingkeh. Müküp nguchi Tsingrang-nü müwajü. Abüdongba dikehrü akang lümti. Kukhi atsa pamali pehjüba. Anü la sangti khümchonung nü tingkeh. Rangcho khala hirü amüwanung. O dikehrü dikehlarü atsati. Shutsa atsa kukhi pamalinti. Bichaba Khrista yang bichai tu tingkeh. Müküp tikeh Tsingrang-nü müwajü. chah abükukhangba. Nyümong khüdu Jisu Khrista-nü nguchi atsa lang ihsa khyang jiyang thsa. Abi yangdi jidang kokchinü ye. O dikehrü dikehlarü atsati. Shutsa atsa kukhi phamülingti. Pehjüba Khrista yangdi chah tu tikeh. Müküptikeh Tsingrangba müwajü. Tsingrangba yangdi anyüpi mürote. Yocho ningdi kehrü kukhinü thsa. Yocho ningdi kehrü kukhinü thsa. Praise God. Kihcharü yuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Sangtam lila, hiba Clergy Appreciation Day dikehcho kang asang müyutu royaleng, limih palang, lithro la mongkong dikehrüti khyang anengse cho thapcheh khyaba, bekhyah nyüh litenü ku dikeh tsikong, tu nengdang hiba Clergy Appreciation nyümong tsü khyüro, ako vakha papa tila, khi tingte, pastor ti papa kunü testimony papa cho lile. Atsüri chah chakehnü Tsingrangba yu kehkya ihsa müchangnü lümtingnung. Chenyang ihnü azengtacho anyekhinung. Khüdu tsü dikehrüti nengdang. Khüdu tsü müyurüti nengdang, Tsingrangba-nü ihsa chah tu longtiro, Tsingrangba-nü ihsa chah tu khenyero, hütsü azengtacho ihnü ta khire. Akhudiba anyüuba Timothy müyü münga, Tsingrangba yunü ta yore. 2 Timothy chapter 4, verse 5. Ta suro apüm la jangjang raseling, chongcha rangchong, yusi atsa tsingyuba nguchi nguching. Ko nü nguchi apüm la Tsingrangba dikehrü khüdu kyo nguching. Anyüuba zengtacho tsang, Hebrew, Ibrirü vakha thüre asang, thüre thünye la Tsingrangba yunü ta yo lile. Hebrew vakha thüre asang thüre thünye, nührü langnürüti yocho nyi, arüh yuzeng biching. Arüh dikehba nengdang Tsingrangba te yuzi jünung lichonü, arühnü mükyashangba nührünü nyare. Nührünü arüh yocho nyikhang, arühnü nguchi künyangse nguchinung. Hütsü mahkhang arüh wüse tu nguchinung. Ko hütsünü nührü nengdang tu müchingchonung. Hi Tsingrangba amüsa yu lile. Hi chah chakehnü, chanya ihsa müchang Tsingrangba yu khüdu lümtingnung. Clergy Appreciation Day, hiba hi nyümong. Limih pala la mega churches tila pastor ko yoba tsü ihsa Reverend Thridong nengdang tu mah ta pastors, pastoral staff khütoi lirong, lithro mongkong staff khütoi lirong, hiri tsü hiroh-i Clergy Appreciation Day nyümong la family tinü, amülung papa tinü, dinner host thsanü. Arüh khyang highly treated thsaba. Pastor George nü abi yo testimony khüdu choliba tsü, Clergy Appreciation Day encouraged me to kneel down ako abinü yu khüdu yolele. Clergy Appreciation Day khunü I khyang süchinü I mükhutonung dikehchoe, because Tunüo khang Clergy Appreciation Day nyümong ih khyang highly treated, ih khyang treat thsaba tsü like queen and kings ako yo lile. Hütsüeko hiba hi tsü Tsingrangbarü amüwang, hiba hi tsü Tsingrangba achomang, hütsüeko arühnü hütsüro ih khyang treat thsanü, ih khyang tichinü, ih khyang hechinü, anengse jüde, ih azauba kangchoe. Ipu jangjangnü nü shikishonung dikehchoe. Ipu jangjangnü mükohthonung dikehchoe ko abinü testimony khüdu cho lile. Anyüuba pastor khüdunü yo lile, Clergy Appreciation nyangnyang, parü lila la letter box palu kuti la lile. Ih yüp suro ko khanglang kuti chütude, ih yo letter box la card khüdu zehchoe. Ako hütsüba yo card quotation thingde, spiritually lesson ih khyang jüba kunü, ih ade, Tsingrangba dikehba la, alaa tringtring kangre, ako abinü testimony khüdu jüchoba lile. Hiroh-i clergy dikehba, mongkong dikehrü anengse jüba bekhyah la limihba la creatively, papa, papa, papa tinü. Arüh khyang nguchi atsa nengdang künyangre ko yoba sü khüdu. Arüh te hita nguching ko yoba sü khüdu. Ta arüh khyang hütsüba thapche alang papa ihsa shibülung kula khyaba tu mah, outside of the church. Lithro amübükuh khunü alang thüre müyurütinü nguchi nguchinü. Sanyarü te künyangre, dikehlarü te künyangre, hita hita nguchicho khunü. Arüh akang la, arüh parü akang la dikehrütinü mümüdhe liba, dikehlarüti mümüdhenü liba. Nühnü tunü khüdu serve thsaba khunü, nühnü khüdu presentation jüba khunü, nühnü khüdu quotation khüdu jüba khunü, nühnü message jüba khunü, abi khyang, dikehrüti khyang, nyichehsohnü, Tsingrangba dikehba la aza müza mükinü, dikehre konü, pastor ti papa khunü, testimonies papa jüchoba, ihsanü ngure. Chünyang azengtacho la ihnü, Hebrew rü waka, 13, 17 la khiba, Tsingrangba yunü ta yo lile, dikehrütinü müdhele, nyümong khüdu, arüh nguchi, atsa nguchinge, amütsa nguchinge, Abüdongba Tsingrang khyang hiwü jünung. Abüdongba khyang submit thsanung. Hütsüeko arühnü müyüpnü, arühnü mükyashangnü, nührü anü tsü nyachüre, ako yo lile. Human life consists of three things: body, soul, and mind. Nyitsarü akang Tsingrangba-nü thrijüba, afü body hi lile, and soul ko spiritual lile, mind, hütsü lile, Tsingrangba-nü hütsü khunü nyitsarü tsü human being ko thrijüre. Hütsüeko alimih la government, existing government khunü general public tsü tingre. Khode anü lapikong rorünü lithro khüdula, sanyarü sanyalarüti khütoi liro arühnü nü yo body nengdang sü arühnü concern sü lümchingchehre. Nü yo soul anü nengdang sü lümchingchehre. Nü yo mind nengdang sü lümchingchehre. Bekhyah kikya ihnü sü pastor sü tingko. Pastor nguchi hi round the clock lile. Government employees ti nguchi khütoi liro nührü yo bekhyah kiza chonü lile. Taku bachila office wünung, thüre bachila wünung, ise asang bachi tashi pümnung. Ta pastor ti nengdang limitless job lile. Hütsüeko müyurütinü sü ta khyang yürüpla sü thsange, yachang sü thsange, müyurüti nengdang lede akang jüba dikehrüti tsü lile. Amüi Khrista la jünirüti, hila sanyarütinü sü same experience linung, ih kang la dikeh tingchoba. Sanyarü yo responsible. Abüdongba lushu la dikehrüti yo phamüling tsü khütoi, amülao ko ihnü ila si thsanü lümtingba khüdu. Ih sanyarü nguchi nguchi yade. Lithro la müyurü nyitsarü adrong sü kang, kang khüdu la nyitsarü münga thüro taku thüre sü kang. Ihnü sü socho roh-i. Ih khütang la si sanyang la lümtingre. Ih lithro la atsa khütang ro kang. Ihnü thsasohchoro ih Tsingrangba jingte tranung dikehre. Ih lithro la khiyo mütsa adrong, kukhi zaba adrong, phamüling adrong dikehkhang, ihnü zasohchoro-i. Phamüling thsanü lümtingre. Khrista la müi jünirüti. Nü kukhi yo business lile. Ta nü tsü lithro khiyo khüdu thsacho khyanglangnü. Nü kukhi la phamüling khüdu dikehba. Nü yangtu nengdang phamüling khüdu dikehba. Hiri apüm tsü. Sanyarüti tsü. Anü ko shutsa kukhi apüm hakamnung nengdang Tsingrangba-nü responsible jücho kunü. Aya, Abüdongba ihnü süsohrü mah-o. Abüdongba ih müchimüchüm dikehcho mah-o. Abüdongba ih lang khüla thsamürü mah-o ko khanglang ih kukhi khütang phamüling thsanü. Hütsü kyo hila sanyarütinü nührü akang kukhi nyajüre. Tsüko Tsingrangba yunü yoba tsü. Nührünü nührü dikehrüti yocho nyinü. Arühnü tu yoro yocho nyinü nguchikhangla. Arühnü künyangsenü dikehnung. Ta nührünü arüh yocho münyikhangla. Arüh wütunü dikehnung. Arüh künyangnü mülinung. Shutsa künyang khüdu tsü mülikhang. Tsingrangba yu tsü müsüpnü müchochehnung. Shutsa künyang khüdu tsü mülikhang. Tsingrangba yu tsü chonye Tsingrangba anü ihsa yola mülinung. Shutsa künyang khüdu mülikhang. Tsingrangba yu tsü choyanye nyübongnü fütsi choro-i tu kangnung-i ko yo lile. Amüi Khrista la jünirüti. Hütsüeko hila, Tsingrangba yunü ihsa te yonyüba khüdu tsü. Kolosirü 2:7 la Tsingrangba yunü hita yo lile. Nührü akang abi chah sorakeng, yutsila tringtring, ko amüi ko nengse jütabanü jingling ko yo lile. Khode, amüinü, ko nengse jütabanü jinglirünü, khode nührü yutsi Abüdongba Jisu Khrista chah tsü rakeh rarangnü lirünü, khode nührü yutsila tringtring Abüdongba jingte tsü lirünü, hütsüde mümüdhenü, Abüdongba lithro tsü zire ko yo lile. Ihsa langnürünü te, nührü yang nührü lithro, nührü kuhpeh jüko khanglang, santing yangnung hiba mütam la ro liba nengdang künyangre ko yu khüdu yoko. Palu tsutürü, palu jünirü, palu yangdong pehchonü, hila müyurüti tsü ata au thsanü. Tsingrangba-nü jüba ih müyurü hi nyanung nengdang, anyangnyü aromang yajang bekhyah apüm la. Nührü dikehrü dikehlarütinü, nührü sütacho apüm la, bekhyah nührü khyang chonü. Tsingrangba-nü lalingjünung mülalingjünung. Tsingrangba-nü tu müdhe lile. Ta hiri dikehrütinü, nührü sütacho apüm la, lede nührü kuh la mütrarang dangkhidangnang jüre. Ta ihnü yukhyah khüdu chünye yonyüba khüdu tsü. Dikehrüti akang ko kukhiti la. Dangkhidangnang khütang mütsire. Amüi Khrista la jünirüti. Yutsirütinü adrong yore, adrong bi yore. Sanyarüti la. Fisher pond la. Lede. Kisarü chicho kyonü. Anünü mülüm tho linung-i ko lümre. Arüh kangla la alongre mülinung thsae. Arüh kangla la akünyangnü jinglinung thsae. Lede dangkhidangnang lirü tsü. Lede Tsingrangba yushu lirü tsü ko. Adrong bi dikehrü dikehlarü kuh la. Müyurütinü dangkhidangnang mükhehjüngere. Mükhehjüre. Hütsü mükhehjüngecho mah konü. Aya, dikehrü tsü la te king linung thsae. Künyang linung thsae ko lümtingcho kunü. Adrong bi mükhehjüre. Amüi jünirüti. Chünye hiba clergy te appreciation. They deserve to receive our appreciation. Arüh ihsa yo anengse khyüchonung tsü aling lile. Hütsüeko gift tunü mah. Tunü tunü parü limih la thsaba tu hiba hütsü kyo nguchi müthsange. Ihsa kosho shütüm. Sanyarüti te dangkhidangnang khu trotanung. Langnürüti te Tsingrangba yu khu arüh te yonung tsü te adrong te lile. Hütsüeko dikehrü sü adrong bi dikehba la. Nührü te müyoko kangla rangtraba suro mii mütore. Nührü te müyoba khanglang arüh kukhi khütang lungreba suro mütore. Burn out thsaba. Dikehba la discouragement adrong roba. Every nook and corner alimih suro papa adrong rode. Dikehrü khüdu, langnürü khüdu, Yangthsarü khüdu mütrarangnü, aya, sanya pung sanya la du mükümnü. Aya, müküp dikehnü ko yocho bidang. Moi khüdu tsuba atsa kyangcho kyonü. Aya, I yangthsarünü minü, I dikehrünü minü, I kuhlai ta mütrarangnü. Aya, arüh pümji asungba pümba nyitsarünü minü. Arüh ihrü te chotanung mütange I kuhla roko, harinü ko yoba khunü, I künyang ko ko khanglang, akang kha ko chicho, Tsingrangba dikehnung kore. Hütsüeko, khüdunü khüdu nengse cheta sechitaba tsü, Tsingrangbarü lithro la khütang satare. Amüi Khrista la yutsirü tsüti. Yucho la dikehrü thsange. Tsingrangba dikehrüti, lithro la dikehrüti khüto liro, don't ever expect 100% perfection. Arühnü Tsingrangba dikehrüti, Tsingrangba yushurüti ko lede arüh chahnü, shulüm si khüdu longtinü ko nührü talüm. Tunüo nyitsarü ko dikehre. Khode, nühnü 100% arüh la te khinglinung ko lümrünü expectation hurt. Nühnü longtiba tsü mütikeh kang nü khütang mütikehnung. Aya, dikehrünü mii tsütare ang. Dikehlarü mii tsütare ang. Shutsa khunü dikehrü tsü limitation tsü lile. Ta hütsüba limitation tsü nühnü khode recognize thsa khyürünü. Nühnü tsü tsü ngu khyürünü. Nühnü tsü tsü müdherünü. Hütsüba yo weak point la tsü nühnü khüta ko abi khyang support jünung. Feel thsa jünung. Hütsü tsü ti adrong te lile. Limih nyitsarü shutsa khu dikehba la. Nühnü abi yo room for improvement. Apa kapu ko apa ke zikehnung mütüm tsü ngukhang khüta ko hütsüba mütüm la tsü jingjünung nü yo nguchi thsakhang dikehrü shutsa amüla. Tsingrangba jingte khütang künyang ta zinung ko yo lile. Youth la churches adrong la. Ihsa lithro la hita püm thsaba linung kohle. Ta dikehrü dikehlarü adrong, chang müziba adrong lile. Mosa ko Aaron ya. Tsingrangba-nü Israelrüti Egypt lanü nüchehnü anyingchocho lilang basohcho. Ta müyurüti khütang chümchümnü Mosa Sinai khanglang khüdu ko chürode arüh chongcha mükonü arüh chümchümnü arüh licho apüm khyüpalong singyatri misüpung mübü lide Mosa hütsü thingnü zi chüro amünyi khüdu nguchi nguchinü longtsang yangkong. Hütsü khunü Tsingrangba-nü abi te yocho. Nü jünü, müyurüti, kura mütsachonü, nü jü zi chürode Tsingrangba yu, yuzeng khüdu sangnyang kwa tsüeko, hiba hi tsü nyingchocho li tsü nü jüla müzütunung ko, Tsingrangba-nü yukhacho azengtacho la ihsanü, tsitsa ngunü lile. Nü dikehrüti, müdikehsohnung nengdang. Nü dikehrüti, dikehlarüti, anüla tranü, arüh zi chüronü, arüh mükünyangnü, arüh lungrenü, Tsingrangba te tsimesohnung nengdang. Amüi yutsürütinü münguchibai. Tsingrangba-nü tsü tsü mükünyangre. Ta Tsingrangba-nü admonish thsanungba nengdang. Ihsa apüm te yonyüba tsü. Spiritual language ako yo lile. Under you, phrase papa adrong lile, grammar tila phrase papa adrong lile. Yu papa adrongnü dikehrüti te yorübai. Ata tsü khüdu ite, ih pastor thsayade, kukhi khüdu la ani tsü khütang yongkha yong licho. Ihnü wü thapta tingke sala atsüba nyitsarü tsü ya khanang kumükehba tarü. Ihsa ih khütsere pe ko discourage abi te chotacho la tu iyu pe kya pecho ako jatwe. Ako lümrü. Ta nyangnyü khüdu ani twenü rorü. Aya, atsungba. Khütang künyangre. Nühnü dangkhidangnang chüchonü. Nühnü abi te bekhyah apüm la chotacho khyanglangnü. Aya, ini ade mülichiro yale. Aya, ihrü kukhi la akünyang feel thsayale. Ihrü kukhi ihrü tsuzarütisü ade la kula khütang püm yale, püm dikeh yale. Aya, nühnü müküm nguchicho ko ko yode. Huh? Ih arüh kulang müwücho nyale ko, khüta hita yu yoro. Hütsü yoba abi dangkhidangnang khyüba tside. Ila siking la thali motivation, Tsingrangba rü achotaba khüdu tsü rorü. ih tsurübai, wü arüh te chotaba, cho. Langnürü khüdu te, dikehrü khüdu te, Tsingrangba yu papanü, dikehrütinü hiba Polo chah yanü yocho kyonü. Spiritual language. Tsingrangba rü amüsa yu phrase papa atsa atsa khun aya dikehrü. Nühnü hita nguchisohnyele. Nühnü hita chosohnyele. Aya, nü hita rüchisohnyele. Yo khangla, hütsü khunü, arüh akangla, tange. Hey! Tu hita nguchiro. Dikehrü, ha, ha. Shutsa ikwa tsü ko reaction thsatanü. Amünyinü nohlüm khyüchoba ihsanü. Tsingrangba yu khu tsitsanü ngure. Khrista la müi dikehrüti. Anyüuba Timothy 5:4 la Tsingrangba-nü yo lile. Timothy-nü, Paul-nü Timothy sü ihsa roh-i pastor, hütsüeko abi te yore. Suro apüm la rüsele. Chongcha rangchong ko gospel ministry. Nü tsü gospel ministry, Abüdongba akangcheh yusi atsa shunung nengdang nü tsichoe. Hütsüeko hütsüba nengdang kha romenü. Nguching, ako yochoba tsü lile. Hütsüeko nü nguchi apüm la dikehrü khüdu kyonü ngusoh. Dikehrü khüdu kyo exhibit thsanü ngusoh. Ako yochoba tsü Tsingrangba yunü ihsa te tsitsa yonü lile. Roman Catholic churches, Pentecostal churches, apa South Indian churches tila pastor ti arüh gown hi ko public area la sürü chire. Ako müyurütinü a hiriri la lithro la dikehrüti e ko identify thsare. Ta ihsa aparü denomination tila public places la sü thsange ihsa aparü public roh-i mungre. Hütsüeko choba la thsanung kohle, nguchiba la thsabünung kohle, lüpcho apüm la dikehrü saying kyo akang ling ako Tsingrangba yunü Paul-nü Timothy te tsüchichoba yu kya khüdu ihsa lithro la sangirüti te sü yore. Riwürü Titus nü nonü arüh mülung khüdu kunü anyüuba Korinthi 1:21-22 la tsitsa hita yo lile. Abüdongba jingte du mah, ta nyitsarü jingte sü ihrünü yuje cho nguchinung, ihrünü tikeh lile ko yo lile. Hütsüeko in any circumstances, suro apüm la, Tsingrangba jingte khüta yuje cho nguchi nguchirong, hütsü kyo limihrü jingte sü, müküp nguchi nguchinung, yuje cho nguchi nguchinung tsü, ihsa dikehrü dikehlarüti, nü tikeh thsaba e konü, hila Tsingrangba yu kya khüdu kunü, tsüchire. Amüi sanyarü sanyalarü dikehrü full time workers ti, ihsa yo müyurütinü, nü ih arüh kula rosohnyüre. Nührü khütang müküp nguchi yale anengse jüre. Ta ihsa müyurütinü, lede nü rosohnyüre. Nü yu dangkhidangnang mükhyare. Nü yu asüchiba tsü mükhyare. Sangtamrü lithro adrong la, sanyarü adrong. Arüh la hitare, ihrü kulang mürore, ihrü kulang mürore ba yu kya adrong bi yuchire. Hütsüeko, chengela hiba nyümong adi king khüdu, nührü khyang anengse jüba nyümong, nührü khyang hechiba nyümong, Tsingrangba te arüh jiyü nengdang künyangre ko yoba nyümong, ihsa apümnü, thali tase zehchilinü, Tsingrangba khyang anengse jünung, yu kya khüdu. Tsingrangba yu ko atoba la, ade dangkhidangnangrünü yoko. Tsingrangba yu ko atoba la nguchirüti nengdang, arüh nguchi, anyüpili ala ngunung ade khinge ko yole, double portion of blessing. Double portion of honor. Atishi sü anyüpinü ala ngunung ade khing. Chonusi sü anyüpinü ala ngunung ade khing. Tsingrangba dikehrü, Tsingrangba yu tsuyurüti nengdang, amünyarüti nengdang, arüh nengdang hütsüroh-i Tsingrangba-nü amüwajünungba, arüh khyüchonung ade khing lile ko, Tsingrangba yu kunü mülachonü lile. Hütsüeko amüi Khrista la dikehrü dikehlarüti, are we worthy to receive double portion of blessing? Lümdhingsoh yaba khüdu. Tsingrangba chahnü, Abi dikehcho khyanglangnü anyüpi shi, athichi ngunung tekhingra mütekhingro. Anyüpi shi, chosi parü tsükütu ngude tsü sünye ngunung atekhingla mütekhing liro. Hiba bekhyah ihsa müchangnü, dangkhidangnangnü lümtingsoh nyüre. Achangka tsü ihnü yukhya khüdu yonü changka nyüre. Dimapur Sangtam Baptist lithro kyoba hi, Sangtamrü lithro lile. 79 churches. Apüm lanü yorü taro dikehre. Ihnü yukhya khüdu. Palu lithro yangtoti la mii nü chomüchinung shulüm. Yukhya khüdu yonyüre. Sangtamrü lithroti la, dikehrü dikehlarüti. Ihsa Sangtamrü yangthsanü, pastor asi norode, women pastor asi norode, youth pastor asi norode khütang künyang tanü khyüchotare. Ta ihrünü farewell installation apüm la mung thingchoba, Sangtam lithroti apüm la, adikehlang tsü ko achangkalang khümütsare. Achangkalang mütsacho adrong thingcheh yale. Ashimüko chingki la. Atsicho bekhyah la Sangtam ashimüko la tu dikeh ko langnürütinü müdhenü lile. Adrong bi Sangtamrütinü. Aya, dikehrü longrecho khyanglang ko fasting khyüre. Revival adrong bi khyüre. Lithroti la, sanyarü, sanyalarü, dikehlarü, hütsü, hütsütacho khyanglangnü, mükünyangba lile, amüwa yati lile ko, fasting. Dangkhidangnang adrong bi khyüre, mülangchingre. Khüta bi Sangtamrünü Tsingrangba te mülangchingnung. Hila zingtacho la, anyüuba yangthsarü, anyüh mükyüpa asang la. Khode Bethel langnü, Elisha tsü chüro yacho, thrizarü mülung khüdunü roko khanglang, Elisha tsü azikehre, hey, aki khang riri, tsipe, ako yochobai. Hütsütade Elisha lasih la longrenü lümcho. Aki khang riri tsipe ko yocho khyanglang abi khütang mükünyangnü. Arüh khimüla thingte. Ronyingnü shümü nyüchüro ko khanglang. Shümünü arüh yürüpü anyüh mükase tsucho azingtacho la yolile. Yonyüba khüdu tsü. Tsingrangba dikehrüti, ikyo ashing thsanung ko, abibi thsanung ko le. Ihsa pastor kyo akhi kya thsanung ko le, atüza khüdu. Athu thsanung ko le, anyüh thsanung ko le. Abi kukhi ade khingla roba thsanung ko le. Ailümrü kukhi la roba thsanung ko le. Yangdi la roba thsanung ko le. Yangza la roba thsanung ko le. Abi dikeh yaba bekhyah tashila. God commissioned him to serve you. Tsingrangba-nü abi khyang commission thsanü nührü dikehsohcho. Hütsüeko dikehrüti abi khyang designation pastor cho litashi, women pastor cho litashi, youth pastor cho litashi, arüh khyang künyangsohnü, dikehsohnü, chuti khyanung suro mütoko, khütang künyangnü, aya, sanyar sanyarlarü künyangrenü ko müdheba tsü. Tsingrangba-nü ihsa Sangtamrü khyang alaa müwajünung. Hütsüeko, hiba nyangnyü te khing khüdu, amüi yutsürü tsüti, Tsingrangba-nü ihsa chah longdiba tsü, jingri jütaba ko anengse jütaba tsü khütang tsütare. Hütsüeko arüh shutsa anüla künyangnü nü dikehnung. Müi dikehrü dikehlarüti, ihsa yo believers nü, nührü chah ichai, yucho la langrüti chah dikehba tsü selfless service. Akang apüm khakhuchi jüba. Available thsaba. Committed thsanü, müyurü dikehba tsü tsütare. Hütsüeko hiba nyümong ade khing khüdu, ihsa apümnü. Tsingrangba-nü müyurüti chah tu longdirong, hütsü kyonü. Akang linung. Dikehrüti chah Tsingrangba-nü tu longdirong, hütsü kyo akang linung. Akang hiba lithro. Tsingrangba-rü athitala zinung. Hiba lithro, limihnü mükhyaba model church kangnung. Hiba lithro, atüza tsü kangba lithro kangnung. Ta ihsa kala. Nengse jütaba, khichitaba, thichitaba, mülikhang, hütsüla münyinü zaronü, ihsa kala, changyang jüre. Hütsüeko ihsa apümnü, changyang Tsingrangba-nü yunü tu ihsa te yoko hütsü chah jükehnü, hiba lithro alaa pehkubanung, dikehrüti nührü apüm müküp dikeh yacho nengdang künyangre, mütozah yudsi dangkhidangnang nü shiki khunü, nü müyurüti, Tsingrangba shirünung nengdang, khütang longpi lile, nünü nonü, Abüdongba-rü san kula nü yo chinung, nü yo yudsi dangkhidangnang thsanü konü, hiba yuku apüm te chechore, hiba shibülung thümte, church board ko mission board bekhyah khikya, hiba amübükuh la yingyanung nührü te kihchire. Tsingrangba-nü hiba yu yuchire te apüm müwajüng. Müso, ihsa langnürü, ihsanü long disinü yujücho te alaa ihsa khyang Tsingrangba-rü yusi amüla hi seyo jüko. Longdire ihsa atümungnü hiba yusi amüla khunü yusi, amüwanung amüla ngukoba longdire. Tsingrangba-nü nübu dikehba la alaa müwajüng. Ihsanü ashisho khi müthsanung ta dangkhidangnang yunü anyüh bichinü dangkhidangnang ko shishonung. Ihsanü hil ihsa full time dikehrüti khütoi lirünü aronung kangsa kang ayung chünyetinü dikeh, atutinü dikehba kang ayung arühnü liwüde arüh akang la suzaba mahkhang la thsanung müko müro achongcha pha müling arüh akang ko kukhi la sü kukhi la sü müdikehnung sü akang chah sü müdikehnung atümung akang tsü yingde khinü kang ayung liwüba aronung kangsa hiba nyümong hi tsü atümung akang tsü yingde khin khümcho müwajo yoba jüba adesü anyicheh alauba la amüwanung alauba la hiba thapcheh atsauba khyanungba Tsingrangba-nü arüh akang kukhiti tsü yingde khin yoba jüngba arüh kukhiti nengdang dangkhidangnang khyanung. Anyüuba la hiba thapcheh adikehnü achangka tashi Tsingrangba-nü khütang langnü ko Tsingrangba khyang anengse jünung. Nohlüm kherüti sü atümung Tsingrangba-nü akang tsü yingde khin khümcho müwajü yoba jüngba yunü anyüh hütsü bichinü dangkhidangnang khyanung konü achangka la ade ihsa langnürü achongsenü yutse khüdunü zikanü dangkhidangnangnung kihchire. Müchangkhere. Hallelujah.